Mana? Sadiki le, kang. Kasiang. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, selamat pagi dan shalom, salam sejahtera bagi kita semua. Apa kabar teruntuk para fans, penggemar maupun para pengikut-pengikut durhaka yang dipenuhi dengan jahanam, serta para penonton yang dipenuhi dengan malapetaka? Wah, tuh, ini baru penonton-penonton kasih sudah pamaki-maki dari Tante Lala. Halo, iya, halo juga untuk kalian semua ya. Selamat pagi, Tante Lala. Iya, sayang, selamat pagi juga dari Tante Lala untuk kalian semua. God bless you. Tante Lala cantik. Alhamdulillah, terima kasih sekali, sayang. Iya, guys, iya. Jadi, untuk pagi hari ini live endorse-nya Tante Lala yaitu Milon ya, Milon. Milon yaitu minyak telon si mungil, bisa juga dipakai untuk anak-anak, bayi, dan remaja, sayangku ya. Boleh mo minum ya, ada setan, kita nggak boleh mo minum, eh. Nanti kayak ini minyak telon kau mo minum. Tante Lala, iya sayang, halo juga, kirim krim, krim apa itu, Tante Lala? Bukan krim, sayang. Ini Milon, ya. Ini Milon, yaitu minyak telon. Bisa untuk anak bayi, bisa untuk anak bayi, bisa untuk anak-anak. Udah, tunggu, setang, eh, tunggu, eh. Rafa anak siapa? Rafa ini anaknya Tante Lala. Ngoni pikir ini Rafa ini cuma birman pe muka? Coba ngoni lia, eh, biarpun kasiang so nyanda deng de pe papa Tante Lala, mar kasiang tetap dia jadi tetap Tante Lala pe anak, to. Ah, dia kasiang tetap Tante Lala pe anak. Tante Lala juga nda akan mo lupa sama Rafathar, to, karena Tante Lala juga, tunggu, Kak Rafa, kita heran ni anak. Tunggu, napa so? Dorang kira Tante Lala so mo ba endorse pa Rafa. Oke, guys. Nah, di sini, kasih ini. Kita heran ni Aulia ini, belum mama. Sabantar, guys, Tante Lala akan tutorial Milon ini ya, minyak telon si mungil, si baby, si anak remaja, dan si anak-anak usianya Rafa juga bisa pake, sayangnya. Serta juga bisa dipakai kepada orang dewasa, yaitu ada Alfian Linta. Alfian juga akan pake, sayangnya. Jadi, untuk kalian semua tetap nonton live streamnya Tante Lala punya cerita di pagi hari ini. Tante Lala akan tutorial untuk melakukan pemijatan Milon, yaitu minyak telon untuk. Oh, kasih semua manangis. Tunggu dulu. Tante, di sini, guys, ya, untuk ukuran ini 30 mili ya, 30 mili. Saya tunggu, saya lihat dulu, sayangnya. Tante Lala lihat dulu untuk data-datanya dulu. Tunggu, tunggu, tunggu. Tante Lala lihat dulu ya, Milon minyak telon. Milon Zaeda, iya, nggak tahu ini berapa harganya ya. Tunggu Tante Lala telepon dulu, sayangnya. Tante Lala telepon dulu ya. Tante Lala telepon dulu ownernya. Iya, tunggu, Rafa, bu guru panggil ngana. Nyanda sekolah di ini, apa ngana setang, eh? Nyanda sekolah ngana cuma. Nyanda sekolah, maaf, Bu. Bukan ibu guru itu, ngana pe setang. Bukan ibu guru, eh. Coba dong bilang, eh, Rafa dipanggil. Eh, halo, halo. Eh, halo. Eh, bisa di-spill harganya, Say? Halo? Say, bisa di-spill, Say, bisa di-spill harganya dari 30 mili, dari 30 mili sampai dengan 100 mili bisa di-spill harganya? Oh, bisa, bisa. Ya, ya udah, nanti dikirim ya, sayangnya, dari 30 mili, 30 mili, 100 mili, dan 60 mili, ya. Bisa, bisa di, iya, nanti di WA aja ya. Oke, oke, siap, siap, oke. Kasih kita heran tuh biasanya. Tante belum dikirim harga-harganya ya. Ah, ini Milon yang untuk 30 mili. HP mama mau jual. Sapa bilang le? Cu, sudah jo so baca-baca komentar. Kasiang kita heran Tante Lala. Mo jual itu HP yang mana, setang, kita heran. Nyanda mo jual, ada mo pake ba live akang, ada mo pake ba live akang ngoni pe kubur-kubur, ah. Kita heran ni orang-orang ini dia. Oh iya. Ah. Oke, guys, kasiang, sebelum Tante Lala pe anak manangis, ayo, guys, ya. Kita coba untuk tutorial menggunakan Aulia ya. Aulia Lintah ya, sayangnya, Aulia Lintah. Oh, iya, iya. Itu saya, eh, eh, Lihat kamera. Oh, oh, iya guys ya. Ini namanya yaitu Aulia Cakalang ya, bapaknya Aulia Tuna. Ini Alfian Tuna, ini Aulia Cakalang. Oh, oh, iya, oh, sayang. Oh, sayang, sayang, eh. Oh, sebentar mama kasih pake minyak telon, eh, Milon. Guys, untuk nama, untuk minyak telon ini ada yang rasa lavender, sayang. Ada rasa lavender, ada yang rasa sere. Ya, ya, ada yang rasa sere. Nyanda ada, setang, nyanda ada minyak telon rasa strawberry. Kita heran ni anak ini dia, eh. Nah, sere dan lavender. Ini cuma dua macam rasa ya, sayang, ya. Hanya dua macam rasa ya itu. Oh, oh, wah, tuh. Oh, kasiang. Oh, oh, sayang mama. Oh, kasiang. Wow. Tunggu, Aulia, ih, ngani kita heran, nu boleh pangge ba endorse, eh. Ini boleh pake ba endorse. Contohnya, sudah jo tanya-tanya setang, eh, ya, tanya-tanya Tante La pe laki, eh? Sapa yang tanya-tanya Tante La pe laki, eh? Kita heran mo tanya-tanya kita pe laki, eh? Yang jelas ta pe laki ada di sepa kita, setang, ah. Ngoni pikir ta pe laki ini ada panti jompo, ah? Eh, kita heran orang-orang. Oh, kase ini anaknya. Oh, kase kita heran ini anaknya. So, ini boleh pake ba live, oh, kase. Minyak telon, mo pake ba live akang minyak telon. Dudu di blakang ada setang, dudu di blakang ada setang. Eh, sabantar mau pi colo di minyak telon pa ngana, eh. Tante La, Aulia udah punya pacar. Sapa ini bilang? Sapa ini bilang Aulia punya pacar? Setang, ah? Hah? Ini anak mahal, sayang, ah. Ini anak mahal, ya, anak berliannya Tante Lala, anak emasnya Tante Lala. Kong ngoni bilang Tante Lala, Aulia udah punya pacar, ah? Kita heran ngoni, ngoni bilang Aulia sudah punya pacar. Eh, sama dia, Aulia ada pacar. Sudah jo setang. Eh, sudah jo setang. Ini kapan kase jodoh deng Rafiki, eh? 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 Depe tele belum ada sogong, ngana so mo kase ba. Tuh, tuh, kok Aulia, eh, mama lagi so mo se pake minyak telon. Oke, guys, ya, kita buka dulu bajunya, sayang, ya. Tuh, kok Aulia, eh, kasiang kita akhirnya mama pangge mo bang. Oke, guys, ya, kita, oh, guys. Osh, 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 osh. Osh. Kasiang kita. Kasiang so jadi kaki, oh, kasiang Tante La pe anak. So jadi kaki, oh. Halo, guys, Tante enak jo itu, cuma ngana rasa jo setang, enak rasa. Coba, coba, ini kasih dulu dia. Kasih kita heran ni anak ini. Coba pa ngana jo setang, eh. Situ ngana, eh, ngana jo, ngana jo, eh. Oke, guys, ya, ya. Tante akan banyak bercerita dulu tentang minyak telon, ya. Minyak telon ini bagus sekali untuk dipakai anak bayi Anda, ya. Yang usia dari 0 koma sampai besar rasanya, sampai dia sudah jadi, jangan dulu, jangan dulu baca-baca itu, ngana jaga ganggu mama deng dong pe komentar deh. Mama sengaja ndak mo baca dong pe komentar, bikin pastiu. Minyak telon ini dikhususkan untuk dipakai untuk anak-anak yang usia masih balita, sampe dia jadi anak-anak, sampe dia basogo biru, sayang, ya. Sampe dia basogo biru. Ngoni pake jo setang, ya. Apalagi ngoni banyak skali. Ngoni pe laki-laki pe burung itu yang jaga maso dingin, cuma ngoni oles saja dengan menggunakan Milon, yaitu minyak telon rasa sere dan ada minyak telon rasa lavender. Yang kipas angin kwa yang so panas skali kita komang. Di kamar ni ada orang. Ya, kipas angin. Ish, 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 ish. Aulia deng so basogo. Sapa dia bilang, Yudhistira Mamahit, eh? Hah? Kita heran ngana pe tele yang so basogo setang, ha? Hah? Kita heran ngana batanya ta Aulia pe, Aulia so basogo. Ini, ngoni pe komentar ini nyanda ontak samua, eh. Kita heran ngoni, eh. Tante Lala, naikin dalaman bajunya. Iya, sayang, ada sayang ya. Kasiang, kita heran orang-orang ini dia. Ah, oke, guys. Nih, Tante La bilang dulu untuk manfaat dan kegunaan dari Milon, ya. Milon sere, yaitu minyak telon, ya. Ada rasa lavender dan ada rasa sere, sayang, ya. Oke, untuk yang 30 mili, ah, tunggu, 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 tunggu dulu, guys, ya. Milon Zeida merupakan minyak telon pertama yang sudah diruqyah, bukan main saya. Minyak telon ternyata sudah diruqyah, ya. Sudah keluar semua segala macam jin-jin kafir yang ada di minyak telon ini. Dan Milon Zeida ini merupakan minyak telon pertama yang sudah diruqyah sehingga mampu mengatasi penyakit non media seperti sawan dan gangguan jin. Bukan main ya, sayang. Ini minyak telon nda lain daripada yang lain. Karena sudah ada menggunakan dengan semua ayat-ayat suci Al-Quran, semuanya sudah ada di sini ya. Terutama untuk ayat-ayat ruqyah, semuanya sudah ada di dalam minyak telon ini. Jadi minyak telon ini lain daripada yang lain ya. Karena minyak telon ini lain daripada yang lain. Bukan Allah ya, Masya Allah sekali. Kita tepuk tangan untuk owner dari owner Zeida. Owner apa ya? Eh? Owner, iya, owner Zeida. Wuh. bukan main ya. Ternyata ini minyak telon, salah satu minyak telon yang memang sudah terkandung dengan ayat-ayat suci Al-Quran ya. Jadi untuk ngoni yang kena-kena santet ya, yang kena-kena santet, apalagi untuk ngoni para ibu-ibu dan para bapak-bapak yang lagi kena bulu perindu ya, yang lagi kena-kena bulu perindu, coba kalian atasi dengan menggunakan Milon Ser ini, sudah dicampur dengan ayat-ayat suci Al-Quran ya sayang ya. Oke, kita lanjut untuk, tunggu sayang ya. Mengatasi penyakit non media seperti sawan dan gangguan jin. Milon Zaida ini tersedia dua varian, varian sere dan lavender. Aroma Milon Zaida ini menghangatkan, mengatasi demam dan batuk pilek pada anak. Kandungan minyak zaitunnya memudahkan dalam pemijatan dan kandungan lavender melindungi anak dari gigitan nyamuk ataupun serangga dan gigitan tetangga-tetangga. Pakai Milon Zaida sekarang juga. Untuk info lebih lanjut, Instagram Pusat Zaida Herbal. Nanti sebentar Tante Lala sudah taruh link-link untuk bisa kalian beli di situ ya sayang. Untuk informasi lebih lanjut juga kalian bisa langsung klik link-link yang sudah ada di situ. Nah, untuk harganya ya, ini 30 mili ya. Ini 30 mili. Harganya 25.000. Cuma murah sekali sayang ya, cuma murah sekali ya. Sudah jo setang kita heran ni anak ini. 30 mili harganya berapa? 25.000. Dan untuk 60 mili ya, 60 mili yaitu Milon Lavender, sama juga, yang penting dia 60 mili. Harganya 37.000, murah sekali sayangnya. Dan untuk 100 mili, 100 mili harganya berapa? Harganya 57.000. Wow. Ya, ini 100 mili harganya cuma murah, 57.000. Jadi untuk kalian yang di sini juga Tante Lala, dari Zaida, Milon Zaida ini juga mereka membuka open reseller, open agen, open distributor, dan open BO maupun open MiChat. Mereka juga buka ya sayangnya. Jadi untuk kalian yang ingin mendaftarkan open BO, eh, bukan open BO sayangnya. Kalau untuk kalian mendaftarkan member maupun agen distributor, reseller di tiap-tiap daerah maupun di tiap-tiap kuburan atau di tiap-tiap kampung, kalian bisa langsung saja cek di situ. Tante Lala sudah klik linknya untuk kalian bisa informasi lebih lanjut ya sayangnya. Nah, ini 100 mili harganya 57.000. Ini bagus sekali sayangnya untuk dipakai para anak-anak kalian. Apalagi anak-anak kalian itu mendapatkan pilek, batuk, ha? Apalagi, tunggu sayang. Ini Milon Sere. Harum sekali sayangnya. Ini tunggu. Tante Lala coba, Tante Lala buka dulu Milon Sere dan Milon Lavender ya. Milon Sere dan Milon Lavender. Eh, kasihan kita ya. Kenapa tidak dilakban mati saja, owner, ya? Kenapa tidak dilakban mati saja ya? Ini lavender. Lavender, ini sere. Tapi dua-duanya bagus sekali sayangnya. Ini kayak berbentuk lavender, pasti ada aroma-aroma terapi gitu ya sayangnya. Lavender dan sere. Sini setang, eh. Sini ngana, eh. Kita mau ramas-ramas di leher pa ngana. Sini, sini, Rafa, Rafa, sini, Rafa. Eh, kasihan apa ini anak saya. Coba aja, coba aja, eh. Oke, guys, ya, seperti ini, ya. Ah. Di sini, Pak Jo, cek na buka juga na pirang sudah jo itu, setang kita heran di ngana, eh. Ada bilang tuh, eh, baru ngana kalau kita mau ba live, eh, baru ngana baganggu, eh, nyanda ada live TikTok, eh, cuma live Instagram deng Facebook, eh. Eh. Coba aja buka. Oh, kasihan kita heran tuh. Aulia mahal malah. Cuma murah sekali, setang ngana bilang mahal, ah. Kita heran nih orang-orang ini dia mau bilang mahal, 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 ah. Minta jo Tante Lala. Kasihan nih orang-orang. Ya Allah, kiapa ini? Ya Allah, yang so nyanda ada jaringan ini ya. So nya tabajalang kita pe komentar, pa ngana ada bajalang. Bagaimana? Tunggu, guys, eh. ML. Tunggu, setang. Mati pa Rafa, se mati. Rafa, kase mati itu apa, setang? Ini anak ini dia memang kita mau ramas di leher pa ngana, eh. Eh? Ada ba live-live ini napa mama ada ba live kong coba ja bikin-bikin pusing. Berapa satu air? Sapa ini bilang berapa satu air, eh? Ini satu ini 57.000, setang, ah. Ngana pikir ini cuma ngana pake baloco akang, ah? Hah? Ngana mo tanya berapa satu air, ngana pikir ini minya cuma pake baloco akang? Kita heran sapa itu dia, eh? Tunggu Tante Lala mo lia dulu, eh. Eh? Ini kita heran nih orang-orang ini dia. Coba jo setang, coba jo, coba jo. Oke, guys, ya. Lanjut saja, kita lanjut untuk mentutorialkan, yaitu ada Rafathar Makarena di sini, sayang, ya. Ada Rafathar Makarena. Rafa suka yang mana, Dek? Ini Milon lavender. Ya, ndak rasa anggur, setang. Eh, ngana pi pete jo, ngana pi pete jo anggur sana, pi bilang papa la, bilang mama yang suruh. Nggak enak deh, bau. Sudah jo, setang, ada suruh pilih, setang. Emangnya baku sedu, eh. Emangnya baku sedu, eh. Yang ini, yang ini. Coba lia jo, ada ini waktu dua macam, lavender dengan apa, sere? Million, million. Oh, yang mana lavender? Million. Sama te apa? Anak ini dia memang. Ah, oke, guys, ya. Rafa memilih Milon, yaitu Milon Lavender. Ini bagus sekali dan cocok untuk para usia-usia anak-anak ya. Ada Rafathar di sini. Di sini Rafa ini sedang masuk angin. Rafa, Rafa pe gejala. Bisa Rafa. Masuk angin. Coba pura-pura setang, eh, pura-pura setang, eh, pura-pura, eh. Coba ngana bilang dulu, Rafa pe gejala apa? Cepat jo setang, eh. Rafa pe gejala. Rafa lagi apa? Ah, di sini mama mo batanya, Rafa sekarang gejala penyakitnya gejala apa? Coba, coba ngana bilang jo. Gejala. Gejala. Gejala main bola. Wah, kasihan kita, Hera, dia anak ini dia. Eh? Gejala sakit, setang, eh, berupa batuk, pilek, eh, flu burung, flu babi, eh. Cepat jo, Rafa, cepat, coba. Nggak, ini boleh bantu pa mama, ada ba-endorse. Sakit, sakit biasa. Sakit belakang ya, sayang. Rafa sekarang lagi sakit belakang ya. Jadi kita lanjut ambil sedikit demi sedikit, terus kita langsung oles saja dan pijat-pijat saja di bagian belakang ya, sayang ya. Coba Rafa bale belakang, setang, kita heran. Coba jang bikin huruf S, kita heran sudah. Ah, ini baunya seperti bau lavender karena memang ini Milon rasanya rasa lavender, sayang ya. Tidak ada rasa anggur. Kita heran, jangan iko-iko pa Rafa kong ngoni mo cari-cari, ngoni mo cari-cari lavender, eh. Ngoni mo cari yang rasa anggur, nyanda ada, apalagi yang rasa strawberry, nyanda ada, eh. Eh? Bagus sekali, sayang, ya. Tunggu, tunggu dulu. Ah, ini cocok sekali untuk anak-anak kalian yang sedang batuk-batuk, ya. Yang sedang pilek-pilek, bersin, beringus, ya. Lagi blues baby apa? Baby blues, ya. Blues baby, pemat. Yang lagi kena baby blues atau yang lagi, anak-anak kalian terus sedang sakit-sakit akibat disantet para tetangga-tetangga. Ini bagus sekali, ini sudah mengandung minyak ruqyah, sayang ya. Kan ini sudah mengandung ayat-ayat suci Al-Quran. Jadi bisa mengatasi segala macam penyakit-penyakit, sihir-sihir dari gangguan-gangguan tetangga-tetangga Anda ya, sayang ya, yang sedang memarahi anak-anak kalian. Di sini ada Milon, minyak telon lavender ya, dari Zeida. Kalian bisa konsultasi penyakit-penyakit Anda, bisa langsung kalian cek informasi lebih lanjut lagi, di situ sudah ada linknya, sayang ya. Seperti itu ya, seperti itu. Kasihan kita heran di anak ini. Ini Rafa lagi sedang patah-patah belakang ya, sayang ya. Karena dia akibat lagi salto menyalto ya, sayang ya. Rafa su jadi cowok gaga. Ih, ih, nah, Rafa, ih. Sapa dulu depe kuah? Depe kuah sapa? Sapa dulu depe kuah, sayang ya? Oh, mama. Lagi sekali. Ah, terus ini tangannya juga, sayang ya, tangannya juga langsung, kalau tangan dari anak-anak Anda lagi keseleo atau lagi kebanting-banting, ah, ini kalian bisa langsung pakai menggunakan Milon lavender ya. Karena memang Rafa sukanya yang lavender, dia nggak mau yang rasa ramuannya itu rasa sere, dia pakai yang Milon lavender, sayang. Ini harganya cuma 57.000 ya. Ini harganya cuma 57.000. Itu yang 100 mili. Itu yang 100 mili. Coba, tuh, kasihan kita ada pa bacu ini, eh. Hah? Hai kangen, rasa kuah asang adanya ada setang, eh, ngana pi beking jo kuah Bugis rabu-rabu kong ngana pi. Kasihan di orang-orang so nyanda ada pe. Tunggu setang, kita heran ni anak-anak ini. Ah. Betul loh, guys. Apalagi anak-anak yang lagi keseleo-keseleo, guys, ya. Ini bagus sekali untuk kalian pakai buat anak-anak kalian, ya. Ini sudah dirancang dengan menggunakan ayat-ayat suci Al-Quran, ya. Dipijat-pijat saja yang lagi masuk angin ya, apalagi suami Anda ya. Ini juga bisa dipakai untuk suami Anda ya. Apalagi suami Anda yang capek-capek bekerja siang malam, pagi, siang, sore, malam, dan ketika pada subuh hari ya. Ketika pada subuh hari terus suami kalian itu pulang lagi masuk angin, bersin-bersin, membawa flu babi, membawa flu burung, tinggal kalian oleskan saja dengan menggunakan Milon lavender ini ya, sayang ya. Karena ini bagus sekali untuk merawat kulit anak bayi Anda, dan ini juga tidak menyebabkan ketergantungan, kecuali kalau Anda meminum Milon lavender ini baru Anda akan ketergantungan ya, sayang ya. Seperti itu, kasihan kita ini anak ini. So lama tante nyanda ba live deng Rafa, kasihan karena nyanda ba live di TikTok ini. Tante cuma ba live di Instagram deng di Facebook. Karena takut sekali mo dapa beng, kasihan. Beng. Bebeng. Tunggu, kasihan kita ini anak-anak ini dia. Ah, oke guys ya. Tunggu dulu Rafa. Mentau mama, mentau apa masuk membaca-baca ini. Halo, guys. Rafa pe ganteng, bibit gaga katu, eh. Sapa dulu dong, sayang, depe mama. Coba ni depe mai, isi tangan, cuma lia depe mai, ya. Tapi papa kotor tuh kita, guys. Eh, sudah. Ngana pikir cuma ngana pe papa pe kuah? Ngana pikir cuma iko ngana pe papa pe kuah? Mama pe kuah, setang, eh, mama pe kuah, eh. Karena mama yang sange, eh, karena mama yang sange. Oh, yes. Nda. Apaan? Tunggu dulu, tunggu dulu, badiri dulu, ngana, badiri. Oh, wow, wow, wow. Wow, wow, shh, shh, shh. Osh, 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 osh. Wow, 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 eh, sana kulele, eh, sana setang, eh. Setang. Wow, wow, ca, ca. Wow, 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 wow. Jangan suruh ngana kwa, Rafa, eh. Ada mau. Oh, jangan. Wah, so halus dia, eh. Oh, wow, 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 ca. Oh, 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 wow, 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 wow. Oh. Oh, tunggu guys ya, tunggu ya. Kasiang Aulia lagi sedang menangis, sayang ya. Aulia lagi sedang menangis. Tante Lala, keep lemarinya, sampai dia. Sebentar teh kamar di lemari. Ati ol kita heran. Osh, osh, osh. Ah, karena ini sudah ada Aulia, guys, ya. Kita lanjut untuk pemakaian minyak telon untuk Aulia, ya. Kita buka dulu bajunya, sayang, ya. Tante Lala buka dulu untuk bajunya. Tante Lala buka dulu bajunya dan kita akan menggunakan, dia itu menggunakan Milon Sere. Karena kakaknya memilih Milon Lavender dan dia akan memakai Milon Sere. Nova, awas dulu, Nova, pe basuara sekali kita cuma dapat ini karena pe bobo asang. Sorong kamar itu apa kita heran ini supaya dia nyanda mo panas. Nah. Mau pasang berapa? Eh, kasih kita. Tiga ini. Mana? Cuma ada kamari. Ah. Tiga, tiga, awas, 10, 10. Ah, kasihan. Oke, guys, ya, kita lanjut untuk menggunakan Milon kepada Aulia Cakalang, ya, sayangnya. Nova, coba ke sana, Nova, kita heran. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Coy. Coba, Nova, ambil kamar kita pe kacamata itu, Nova. Soalnya nda mo dapa lia nintau mana paling basar, nintau mana paling panjang. Weh, bukan kan, ada. Oh iya, kita heran sekali ini anak-anak ini dia, eh. Tunggu, guys, ya. Nah, di sini saya bisa tahu mana paling besar dan mana paling panjang, di sini saya bisa tahu. Kase toto di, sabar setang, ah, pe salah sekali ngoni pe mayat, ah. Masa Tante Lala sementara live disuruh Asia, senang sekali mayat-mayat kalian, ya, senang sekali mayat-mayat kalian. Oke, guys, kita lanjut. Spill toto tante, kase ini ada setang, eh, pe salah sekali ngoni pe mayat, ah, pe salah sekali ngoni pe mayat, eh. Oke, guys, ya, ini Milon Lavender kita lanjut pake untuk di badannya Aulia, ya. Ah, kasihan. Ah. Ini bagus sekali untuk menghangatkan kulit anak bayi Anda, ya. Seperti ini, ya, sayangnya. Ini bagus sekali untuk menghangatkan kulit anak bayi Anda, ya. Karena ini sudah dilengkapi dengan ramuan-ramuan tradisional dan ramuan-ramuan dari ayat-ayat suci Al-Quran, ya. Karena ini bisa menghilangkan gangguan-gangguan jin yang terkutuk, ya, yang dikirim dari tetangga-tetangga kalian yang tidak suka sama kalian, ya. Oke. Nah, apalagi anak kalian yang sedang bangka perut, ya. Apalagi anak kalian yang sedang bangka perut, ya. Kita ambil saja, ya. Kita ambil sedikit demi sedikit, terus langsung dipakai saja di badan Anda, ya. Nah, dioleskan secara perlahan-lahan dan sedikit demi sedikit, ya, sayangnya. Nah, seperti ini, ya. Apalagi dia perutnya kembung, ya. Apalagi perutnya dia itu lagi kembung, ya. Ah. Sudah jo setang, kita heran ini dia, eh. Ah, itu sudah keluar segala macam lender-lender yang ada sama Rafathar, ya, sayangnya. Halo Aulia cantik. Iya, sayang, cantik lah, cantik Aulia. Oh, kasiang. So sama deng biapong angus, kasiang. So sama deng biapong angus. Rasa jeruk ada, Tante Lala, nyanda ada setang, ya, cuma ada sere dengan lavender. Kasiang. Oh, osh, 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 osh. Osh, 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 osh. Wow, murah banget. Iya, sayang. Walaupun murah, ya. Walaupun murah, tapi harganya juga, ya. Co tunggu kwa. Harga itu cuma 2.000. Co tunggu dulu, setang, eh. Tapi ini kualitasnya terjamin, sayangnya. Harganya murah dan sangat terjangkau, sayangnya. Walaupun murahan, tapi kualitasnya itu tidak murahan. Ya, sayangnya. Cewek atau cowok anaknya, Tante Lala? Cewek, setang, ah. Apakah saya harus spill untuk, apa, kelaminnya, ah? Apakah saya harus spill kelaminnya, ah? Jago ngoni kang supaya Tante Lala pe FB dapa blok, eh? Dan Tante Lala pe Instagram dapa blok, eh? Ah, apalagi kaki-kaki dari anak kalian itu sudah berbentuk huruf M, huruf O ya. Seperti Aulia ya. Aulia ini kakinya itu sangat kuat, makanya kakinya itu bengkok seperti huruf O. Jadi kita lanjut untuk pijat-pijat saja dengan menggunakan minyak telon ya. Kita lanjut untuk pemijat-mijatan menggunakan minyak telon ya, sayang ya. Karena minyak telon ini bagus sekali untuk anak bayi Anda ya, seperti Aulia. Karena ada yang tanya, "Oh, tadi kenapa Aulia itu sering sehat-sehat ah?" Dia lantaran sehat, sayang ya. So mo tako, so mo duit tu ati ulu, so mo duit tu, so mo duit tu kasih. Ah, apalagi banyak yang bilang-bilang, "Oh, Tante Lala, kenapa Aulia itu sangat kuat?" Ini sayangnya, ini yang bikin Aulia itu sangat kuat. Coba kalian lihat ya. Kalian lihat dia ya kalau berdiri ya. Ah, ini Tante Lala tidak pernah paksa. Dia 3 bulan ya. Ini 3 bulan dia tidak pernah Tante Lala paksa. Coba lihat kakinya. Ah, coba lihat kakinya, guys, ya. Ah, jadi yang tanya, "Tante Lala, kenapa Tante Aulia ini sangat kuat?" Iya, saya Milon ya. Milon minyak telon rasa lavender dan ada rasa sereh ya, sayang ya. Tante Lala, Aulia pe kapala kiapa botak? Ta nintau setang ah. Torang sementara ada baku, torang sementara ada baku nae, torang pe sogo, torang jaga cukur eh. Kita ngana bikin tabungkar aib-aib ngana setang eh, bikin tabungkar aib-aib ngana eh. Tante so mo duit, terus so mo duit ini Aulia. Ini 3 bulan ya, sayang ya. Aulia itu 3 bulan dia sudah sangat kuat ya. Dia sudah sangat kuat ya. Ini anak lain daripada yang lain. Ini anak emasnya Tante Lala ya, sayang ya. Ini anak emasnya Tante Lala. Ah, oke. Tante Lala mo duit, oh iya, kasih waktu. Wah, so mo duit tu, kasih waktu, so mo duit tu. Oke, guys, ya. Nah, ini kaki dia itu seperti kaki pedal pop ya, sayang ya. Kita lanjut urut-urut saja dengan menggunakan minyak telon baby ini ya. Ah, ini yang bikin kuat sama Aulia ya, dan dia tidak gampang masuk angin ya. Dia tidak gampang masuk angin dan ini, oh, kasihan tante. Tante Lala, so boleh kasih pakai baju itu ade. Tidak apa-apa saja, ini panas ya, karena dia tahu dia seperti biapong. Jadi ini panas ya, dia terasa panas. Dia berat badannya 7,2 ya, berat badannya itu 7,2 ya. Dia baru 3 bulan ya. Susunya itu Baby Love, Baby Love. Oh, kasih kita, atuh, so bengko, atuh, kasih. Nah, tapi tidak apa-apa, sayang ya. Anak-anak Anda yang kakinya sudah berbentuk huruf M, huruf O, huruf F, sampai huruf A, ini minyak telon ini bisa sekali untuk, pe panas sekali kita, pe panas sekali, pe panas sekali, eh. So nyanda dapa lia, eh, so nyanda dapa lia, eh. Tante Lala, Aulia so jaga makang belum, sayang? Dia susunya Baby Love ya. Dia kalau makan mungkin nanti umur 4 bulan. Sebenarnya dianjurkan untuk 6 bulan, tapi ya, semua anak-anaknya Tante Lala umur 4 bulan. Wah, kasihan. Lia lagi ada donat, ada kol. Mama. Donat, Kita heran, eh. Eh, kita heran, eh. Yang ada doi pa ngana, bili kasana dulu ni setang mo. Di dompet, napa? Napa, ambe kamar dia. Oh, kasihan kita heran ada yang so ba endorse, eh. So ba endorse donat deng tolo, panada deng tolo. Oh, oh. Sini, sana. Yun, apa-apa, Yun, ada jual, Yun? Oh, panada nyanda ada? Oh, nyanda ada. Eh, babili jo, Rafa. Babili jo, ada ba live. Mana? Sana itu, eh, itu, eh. Yang depe ini, saya kakasan dulu. Wah, cepat jo yang ini. Wah, sayang, wah, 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 so ba ewe ati. Wah, kasihan kita. So dapa guru, wah, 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 so, wah, mana, mana, oh, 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 sayang, oh. Mana depe susu, depe susu, susu, susu. Oh, wah, sayang. Wah, oh, sayang mama, oh, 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 susu. Kasihan, so duit to, so duit to deng orang bajual donat. Kasihan. So duit to deng orang bajual donat. Oh, oh, sudah jo setang, eh, eh, sudah jo, eh. Oh, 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 oh. Oh, sisa, oh, sisa. Hah? Kasihan kita heran. Dada, di toko pada suni mau deng kita, eh. Iya, mau apa, mau apa? Cuma mama mau minta setang ini orang. Untuk punya beli sendiri, kok. Kalau Rafa dang anak, tidak, ini Rafa anak pembawa kesuksesannya Tante Lala ya. Karena dia Tante Lala juga bisa sukses. Terus ditambah dengan Aulia, rezekinya Tante Lala itu lebih bertambah ya sayangnya. Seperti itu. Tante Lala, Rafa nyanda sekolah, ini yang kenapa ngana setang ini? Itu ngana akibat nyanda sekolah, eh? Itu ngana akibat nyanda sekolah. Oke, guys, ya. Tunggu, tunggu, tunggu. Senin, Mama. Iyo, kita heran ni orang. Ih, pe bagus sekali hari Senin saya ni. Nyanda. Situ kalau mama ada sementara ada bali, ya, ngana sudah jo banyak-banyak, eh. Cantik Aulia mirip papanya. Iya, sayang. Baru ngoni suka sama deng Birman pe muka. Baru ngoni suka sama deng Birman pe muka. Yang nyanda ada muka, Rafa. Tunggu, kok yang Rafa. Kasiang Ricky so baewe, iyo, kasiang. Ah, oke, guys, ya. Nah, di sini untuk kalian yang bertanya-tanya spill untuk harganya, yang untuk minyak telon yang kecil ya, minyak telon yang kecil seperti ini, ini 30 mili tuh. 30 mili ini harganya cuma murah sekali, sayang. 25.000. Ini yang paling kecil ya. 25.000 30 mili ya. Nah, untuk 60 mili 37.000. Ini 60 mili ya, 60 mili ya, seperti ini. 37.000 ya. Kasiang kita heran. Ya, 37.000. Dan untuk 100 mili, dan untuk 100 mili. 100 mili harganya 57.000. Jadi untuk kalian informasi yang lebih detail lagi, lebih lanjut lagi, di situ Tante La di captionnya Tante La sudah taruh link-link untuk pemesanan. Jadi untuk kalian yang mau bertanya-tanya, mereka juga membuka open reseller, open agen, open distributor, dan open MiChat maupun open BO. Silakan sayangnya, mereka juga buka semuanya. Jadi untuk kalian yang mau, dipersilakan untuk kalian bisa langsung chat admin-admin yang Tante La sudah sematkan BD, nomor BH dan nomor CD dari admin-admin tersebut ya sayangnya, seperti itu. Tante Lala, Rafa so tau Pancasila, kita heran ini orang. Huh, kasihan, tunggu nih. Sapa ini dia kurang dah? Huh, kasihan. Tante Lala makin cantik. Harus halo Ajay, Ajay Fernando Rotin Usulu ya. Makasih Ajay so banonton pa Tante La, salam pa Dinar Candy. Pe ganteng Rafa, Rafa bilang terima kasih setang. Eh, ngana paling banyak orang jaga bilang ganteng, eh. Coba bilang ke sana, bilang. Terima kasih, guys. Ah, terima kasih. Nah, terima kasih, guys. Sapa dulu depe kuang. Sapa dulu dong, Rafa ta iko pa mama. Tuh. Papa, papa, awas. Eh, kasihan sudah jo setang, eh, ngana ini dia. Tante Lala, mana emas-emas disimpan, sayang? Jangan, jangan kurang tiap hari pake, kasihan, ya Allah. Ngoni pe kira ini Tante La kurang mo kasana kamari dengan emas, sedangkan ini ada mo OTW jauh-jauh, Tante La nyanda mo pake. Yang penting kase tinggal jo itu Tante La pe harta-harta, karena Tante La pe anak-anak ada di rumah, toh. Tante Lala gunting Rafa pe rambu kwa. Oh, Rafa. Bilang, "Iyo, iyo, mo bagunting." Kage dong so mo lapor pa ibu guru, setang, eh. Kage dong so mo lapor pa ibu guru. Ah, kredit berapa bulan, Tante Lala? Kredit berapa bulan? Maksudnya apa yang kredit, sayang, ah? Yang kredit ini tidak bisa kredit, ah? Ini langsung dibayar cash, setang, ah? Cuma pe murah skali kong ini mo bakredit, ah? Hah? Cuma murah skali kong ini bakredit, eh? Sabanta Tante La mo suru tagi menggunakan anjing pelacak kalau ngoni mo suka mo bakredit. Tante Lala, berat badan sekitar berapa, Uti? 70, 75. Tante La sekarang so 75, itu hari 82 koma berapa so Tante La itu. Sekarang Tante La so 75. Kasiang, eh, ada turung lo, biar cuma sadiki-sadiki, yang penting ada turung, eh. Tante Lala, bagi-bagi hartanya dong. Amin, ya Allah, insya Allah. Saya, kalau Tante La tidak punya anak, pasti Tante La bagi-bagi, karena Tante La punya anak, Rafathar dan Aulia. Jadi itu harta-hartanya Tante Lala itu dimiliki oleh anak-anaknya Tante Lala, ya sayangnya. Ah, seperti itu. Tambah cantik do, eh, wey, Dinar pe salam, eh. Halo Ajay, iya, amin, sayang. Salam bale untuk Dinar Candy, ne. Suruh dia itu kalau lagi da galau-galau deng Tante La, bilang suruh jo dia mo ba nonton pa Tante Lala. Ganteng Rafa, salam dari Bitung. Bilang, "Halo Bitung," dari Kamei. Halo Kamei dari Bitung. Bilang, "Halo Kamei dari Bitung." Tante Lala le so laeng. Nyanda, sayang, Tante itu tetap seperti ini. Saya tetap, Tante La itu menjadi diri sendiri dan tetap menjadi seperti Tante La. Orang-orang tidak bisa menjadi seperti Tante La, begitu juga Tante La tidak bisa menjadi seperti orang-orangnya, seperti mereka-mereka, ya sayang, ya. Oke, seperti itu, guys. Jadi untuk kalian yang mau beli, silakan kalian bisa langsung cek saja di link-link yang Tante La sudah sematkan di live streamingnya Tante Lala punya cerita. Dan untuk kalian, ya, kasihan. Dan ini juga jangan cuma dilihatin, ini Milon ini lain daripada yang lain. Karena kenapa? Karena dia ini sudah di apa ya? Karena dia sudah dikandung dengan ayat-ayat suci Al-Quran, ya, seperti ini, sayang, ya. Tunggu, Tante La baca dulu, ya. Milon Zeida merupakan minyak telon pertama yang sudah diruqyah, ya. Karena minyak telon ini sudah ada dengan ayat-ayat ruqyah. Jadi ini cocok sekali untuk anak-anak kalian yang sedang pergi ke rumah tetangga-tetangga atau sering jalan-jalan ke mana terus dia diikuti oleh para jin-jin yang terkutuk. Ah, ini bisa sekali diredakan dengan menggunakan Milon dari Milon Zeida. Karena dia ada tersedia dua varian rasa, yaitu Milon lavender dan ada Milon yang rasa sere, ya, sayangnya. Ada yang Milon rasa lavender dan ada yang rasa apa ya, rasa sere. Ah. Mengatasi penyakit, ah, ini juga bisa mengatasi penyakit non media seperti sawan dan gangguan jin, ya. Milon Zeida tersedia dua varian, ada sere dan lavender. Aroma Milon Zeida ini menghangatkan, mengatasi demam dan batuk pilek pada anak. Kandungan minyak zaitun, berarti ini juga sudah dicampur dengan menggunakan minyak zaitun. Ah, memudahkan dalam pemijatan dan kandungan lavender melindungi anak dari gigitan nyamuk maupun serangga. Apalagi para ibu-ibu yang memakai ini atau para bapak-bapak yang memakai ini akan terhindar dari gigitan-gigitan para tetangga-tetangga yang terkutuk di sekeliling Anda, ya, sayang, ya. Seperti itu. Jadi untuk kalian yang informasi lebih lanjut bisa kalian konsultasi saja dulu kepada owner-owner yang terkutuk kita, ya, sayang, ya. Iya, oke. Kasiang, so sampe di mana ini? Tante Lala sehat selalu, Polo. Iya, sayang. Amin, amin, amin. Fokus di smengken jo. Bukan smengken, sayang. Ini bukan smengken. Ini cupang-cupang dari Alfian Linta, ya, sayang. Ini cupang-cupang dari Alfian Linta. Jadi ini sudah paten, ya, walaupun sudah digigit sama tetangga-tetangga, tidak pernah goyah dan tidak akan pernah hapus. Tidak pernah terhapus walaupun Tante Lala sering menghisap-hisap apa, apalagi Tante Lala sering memakan-memakan sesuatu maupun menghisap-hisap sesuatu, dia tidak akan pernah luntur dan dia tidak pernah akan goyah, sayangnya. Karena ini cupang-cupang dari Alfian ini selalu paten, akan bersinar selalu di setiap saat, sayangnya. Tante Lala jaga jo tu kening, nyanda, sayang, pe stenga mati ini ada beking jembatan Siratal Mustaqim, se pe stenga mati kong ngoni mo bilang Tante Lala mo jual itu kening, mo jual itu kening, kita heran ni, Nando Fernando, di mana kening jaga jual, ha? Kita heran ngoni. Aroma kok bukan rasa. Oh iya, aroma lavender, mohon maaf, sayang, ya. Iya. Hah? Cek harga. Cek harga. Oh, cek harga. Iya, iya, sayang. Tunggu, tunggu. Tunggu. Iya, sayang. Aroma, sayang, mohon maaf ya. Aroma bukan rasa, ya. Harga enduser 25.000 ya, sayang, ya. 25.000. 25.000 untuk yang kecil. Untuk 30 mili 25.000 dan 60 mili. Tunggu setang. Ah, 60, mana ya? 60 mili, 60 mili harganya 37.000. 37.000. Dan untuk 100 mili ya seperti ini, 100 mili seperti ini harganya 57.000. Jadi cus sekarang guys ya, untuk kalian yang ingin open reseller maupun open agen distributor di tiap-tiap daerah, maupun kalian ingin open MiChat, open BO juga bisa sekali sayangnya. Silakan kalian bisa langsung konsultasi kepada owner-owner yang terkutuk itu sayangnya. Dan Tante sudah sematkan nomor-nomor BH dan nomor-nomor CD dari admin-admin yang terkutuk itu sayangnya. Jadi silakan untuk kalian yang mau pemesanan, silakan bisa langsung konsultasi dan hubungi langsung kepada link-link yang Tante sudah sematkan seperti itu. Don't share. Halo bidadariku Gorontalo. Muah. Rini Anggraini Ismail, iya sayang, terima kasih kalian sudah nonton. Tante kapan hamil lagi? Siapa ini, Dek? Siapa ini Tante kapan hamil lagi? Tidak sayang ya, belum, belum ya, belum ya, belum. Tapi ini sudah telat, tapi tidak akan, tidak, tidak. Coba Rafa ini mama di sebentar ada balik karena kurang dah. Gas. Iya sayang, halo. Kasihan tunu. Mana ini orang jaga ba ini akang pa Tante Lala ini? Ah. Oke guys ya, seperti itu ya, saya seperti itu, seperti itu untuk live streaming di pagi hari ini ya guys ya. Jadi terima kasih untuk para fans, penggemar maupun para pengikut-pengikut durhaka dan pendidikan jahanam yang berada di dunia maya, dunia nyata, dunia bawah tanah, luar angkasa, luar negeri, dunia akhirat, dunia kejiwaan, dunia kegelapan, dunia alam gaib, dunia alam kubur, dunia corona, dunia Wuhan, dari Sabang sampai Merauke maupun yang berada di Yerusalem yang baru atau yang ada di Yerusalem yang lama. Terima kasih sudah meluangkan waktu Anda untuk menonton live streaming dari Tante Lala, guys. Pokoknya jangan lupa ikuti terus Tante Lala di Tante Lala Makarena The Lovers, The Legend of Makarena di Tante Lala punya banyak cerita. Oke guys, terima kasih. Salam untuk kalian semua ya sayang ya. Muah. Tante Lala lebih cantik kalau pakai tu kacamata yang waktu da ka Jakarta. Yang waktu itu, Mama, kacamata yang satu. Berarti ini bisae dang setang, ha? Kita herang so talalu jujur, eh. So talalu jujur, berarti ini yang Tante Lala ada pake ini bisae dang, ha? Kita herang ini so talalu jujur komang ini pa Tante Lala. Oke guys, terima kasih, sampai bertemu di endorse-endorse berikutnya sayang ya. Oke guys, bye-bye. Bye-bye Facebook. Bye-bye Instagram.